mamalu pea lo suafa e whaavavau. O la wafio le tamā, le alo ma le ngangasa. O la upule au au ma lo mana tele, ua afua ai le nei tāpua inga. I la au tau sila mai mua mai i le nei afiafi. A vea ia lo uleo e whai masui o le nei matanga luenga. Mai lana au auna tai, pasa si atua le sā ma le au whai ngaluenga. Tai toi ina malona soa tau ma le vasenga o le au whai ngaluenga toi ina. O le nofo ato o le ngaluenga tua asin sina. Ma le lavaloa o le nei matanga luenga. Whaatalo whaatu i le nei tū o le ngaluenga i Malpone i Victoria. Tai iau ao ma le ainga. Ai maise le laulau a fono. O tai ma tai ulu le ngaluenga o awa Samoa so fitu tūtotasi. Po whea lava o e maua mai ai le nei whainga lotu. E ofo alo whātu ma le anganga whaalo alo tele. Pa malofo lau manuia. Pa aftai le atua ua e manu le whaatama soali i alana ona tai au ao. Vi ia le atua ua ngoto atu le lao le nei aso. Alo maua lunga pea le au tai le au whaiva venga o le atua. Ua afu ai o nau tau sila mai. Ma o vava ai atu ilo tātou tāpua inga ua whaongai nai upena tu whailangi. Ia maua lunga pea le vi inga o le atua. Mapu maia, mapu ane. Ai se o tātou momoli le vi inga le wha manu le wha aftai. I le ava ma le mi ngau e te tau ai. I le ali i lo tātou whaola. E ala lea i la tātou tāpua inga. Tātou te ofo atu i lo tātou tapa au sili le langi. E le whangalo ina se o tātou atinu pele i Samoa. I lana au ona tai ma le au whainga luenga o wō mai masani. Ai maise o pepe mea i le tala lelei. Vi ia le atua. I lo la tau foi au wai. Ma le taliaina fia foi o le nei afiafi le tātou tāpua inga. Maise foi o i la tau e le iai to tonu o le nei wha la potpotonga. E talia ma le fia la o tau mai mua mai ia malo tātou whaata singa i lunga o penga to whailangi le nei afiafi. La tātou tāpua i atuai. I le atua e ala i le vi inga. I le pese lua se lau lima se fulmal tolu. I le pese tuai. Ai tolu se lau tolu se fulmal fitu. Ua tāpena ina lau fai pese. Whaamanuia le atua. I lau whaafafonga. Amene.
a tātou te talo. Lo mātou ta mā pa i ae o lo afio le langi. O e lava o le pule au mea umalava na e foa ina. Whaaftaili nei a fiafi ua mapu ifo i lawa mamaota lau whanau. A o whenga iai matiute mga luenga whaatino ina. Whaaftailo wanga le lei ua mawhai ona o mātou wheloa i lunga. O upenga ta whailangi mātou te whai aile nei tāpua inga. I le ava male mi ngao i a te oi. No mātou whaanauna watu lea le atua ili nei a fiafi. A waela ngona lo mātou mativa whaale anganga. Mātou te wala au i a te oi anganga sae se i a fio mai. E pa i ane, e pa ifo, e pa i mai le nei a fiafi. Nei a tatala atu la mātou whaalongo i a te oi. A o e whetalai mai ala i lau a fionga i le nei pō. Whaau ule mea whainga luenga vai lava ma le whaatau waa. Ina ia vi i ai oe lo mātou matai nei a fiafi le whiau la mātou whaalongo i ai. Ai a sili. Ona ai a ina ai sianganga. Mo oe malou malo i le aso e te a fio mai ai. Vi ia lo suafa whaaftai e sui lo whaafonga mai. Amene. O le tusi o salamo o lona mata upu. E se lau lua se fulmaltasi. A lona whai mua sa ia whaangata pe whaumana mata upu le whai upo e valu. Sila le ia i lau tuspa ia ia lala mai lo maota po lo lawa le nei fiafi. A o le ala u whai tawina. E whaasanga e o mata i maunga. E o mai ai lo ufisoasoani. O lo ufisoasoani mai ai ova lea. O le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. E le tuina mai e ia ma pewa lo vai. O le leo e le tuli moe lava ia. O Yehova o lo leo ia. O Yehova o lo paolo lea i lo itu tau matau. E le taia oe e le la i le au. Po le masina i le po. E leo Yehova i a te oe i mea leanga umalava. E leo mai o ia i loa nganga. E leo Yehova i lo ulufafo ma lo ulufale. E a mata mai nei lava a e o i le whaavavau. O lo tātou soifua nei mo tātou wola i se lalolangi whaingatā. O whaafitauli wa tūla i mai. O mai o soifuanga. O lea mea ma lea mea. Ua amatai ona fesilingia le lalolangi. Po o whea mea e maua mai ai se lave ai. Po o whea e maua ai se fesoasoani. Ai whaaftai i le atua i le nei afiafi. Le a ingo le atua. Po le ka le sia muli a le atua. E tātou te le fesilingia i le mea ma le mea. Ai tātou te o i le atua whaapei ona moli mautus pa ia le fiafi nei. E whaasanga e o mata i maunga. E o mai ai lo fesoasoani. O lo fesoasoani e mai a Yehova lea. Pero wheatu atu vale ma whe meme a i le larolangi. Po o whe mawai se wha maa avenga. Po o whe mawai se la vea i to tonu a inga, to tonu o malo, to tonu o nuu. Ai whai maile tus pa ia le fiafi nei. E whaasanga e o mata o tā vita lea. E whaasanga e o mata i maunga. E o mai ai lo fesoasoani. O le fesoasoani. E le mai se malo. E le mai se nuu. E le mai se tangata. E le mai se palemia. E le mai se perestene o le nei lalolangi. Po o malo le nei soifuanga. A o le fesoasoani lea. Ua tau tino manino mai e le tuspa ia. O le fesoasoani e mai a Yehova lea. No mana o le whaautu le whiau o le nei afiafi. Whaafonga iai le autu.
ia whaamamanaina la tātou au nanga. Ia whaamanaina la tātou au nanga po o la tātou moli mawatu. A ua manino nei o le mau au tū o le afiafi nei, lea la atatai ai lau whaafofonga, ma lau sila mai, ma lau mai moa mai le nei afiafi. O le fesoasoani e mai a Iova lea. Ai whamele au tū o le nei afiafi, ia whaamamanaina la tātou au nanga, po la tātou moli mawatu. O le fesili e tatala ai le fe au le nei po. E whaape fea o na whaamamanaina la tātou au nanga. O le ua tautino mai e tā vita le tusi salamo. O le fesoasoani e mai a Iova. Ai se o tātou wa ai ma se e tangai le afiafi nei ma se o tātou mai moa ma whaafofonga i a Yesu. Ai se whaamatala mai a Yesu i a tātou. O le fesoasoani lea, leo whetalai ei le tusi salamo e mai a Iova. Ai whaape feo na tātou mawaina. Whaafonga i la tātou whaasolo le nei po. Ioane se fulma le whaalon whai pos fulma le ono. O te whai atu foi i le tamā o Yesu lea. O na fōai mai ai lea e ia i a te outou le tasi fesoasoani. Ina ia tū mau pea o ia i a te outou e whaavavau. Ua manino nei mavavala mai o le saunoanga a Yesu po le whetalainga a Yesu. Sa le aise manatu, sa le aise langona i le au soo ina ua toe tū manu malo mai Yesu. Sa le aise lato langona o le a puu se taimi o le a lato mafutai mai Yesu. Ai sa iai le lato mitanga o le ua toe tū manu malo mai Yesu. A wasa lo lato wha moe na lato manatu e le toi tū mai. Ua mutai i lo lato wha moe ina ua maliu le li whaola. A ina ua toi tū manu malo mai. Sa iai le fianga i le au soo. Ma e na lato talia. Yesu Keriso e avea mali i ma whaola. Pe tai le wala talata i ona po o le ato e foi ai. Yesu Keriso ua uma le avanoa na au maia e whaalongo ai tangata ma o a o ai o ia. A o le ua uma le avanoa le ato e fo i lona tama. Whai mai leo le au ngani ma le tatalo Yesu. O te whai atu fo i le tama. O na fo wai mai ai lea e ia i a te outou le tasi fesoasoani. Ina ia tū mau pea o ia i a te outou e whaavavau. O le fesoasoani leo ta talo ai nei Yesu i lona tama e fōwai mai i tātou, e fōwai mai i ona soo, e fōwai mai i le ekalesia, e fōwai mai o tātou a inga. Whamai o le fesoasoani e tū mau e whaavavau. A o le fesoasoani, o le anganga pa ia lea, e awina mai e le atua i loo ingoa. Whamailor whamtalanga le tuspa ia le whiawhinei o Yesu lea. Ua wheta lai manino i le neipo. Ma whaailoa mai i lana ekalesia. Ma whaailoa mai i ona tangata. E whaasanga i fo tātou mata i maunga. E o mai ai lo tātou fisoasoani. Ai whamai Yesu a o le fisoasoani. O le anganga pa ia lea. E awina mai e le tamā i loo ingoa. O ia lava. Na te ao i a te outou i mea uma. E whaamanatu mai foi o ia i a te outou. I mea uma ua o whai atu ai i a te outou. O le ala tātou wa ai nei. I le ngaluenga ale fesoasoani lea na whai mai ai tā vita. E whaasanga e o mata i maunga. E o mai ai loo fesoasoani. A o Yesu lewa fetalai.
a o le fesoasoani o le anganga pa ia lea. La tātou whaafaaila mo tātou sila ia i nei afiafi. O le ale mea le fesoasoani e whai ia i tātou i taimi lea o tātou iai. Ai maise le soifuanga ua e soifua mo tātou wolai o se soifuanga ua whememea i tangata le lalolangi. Ai whaaftai le atua le nei afiafi. Wa ia au mai a le fesoasoani e le ngata e ao mai e whaamanatu mai. Ai whaimai upo Yesu a o le fesoasoani e tu mau lea e whaavavau. O le vaenga mua le tātou launga le nei afiafi. Ia whaamamanaina la tātou ngā luenga moli mawatu po le launga atu. O le anganga pa ia ua foa ina mai ele tama e whai ma fesoasoani. Ma e tu mau ia te i tātou e whaavavau. Whamailo Yesu, ia whaamamanaina i tātou, i la tātou ngā luenga o le moli mawatu. Po le launga inga atu. Ma tai o lusfulu malvalu alon whai upe lusfulu. Ma ia o tau wa o atu ia te i la tau. Ia tausi i mea uma wa o whai atu ai ia te o tau. Wha auta foi. O te ia te o tau ia so umalava. E o i le ngata anga o le lalolangi a bene. O le fesoasoani e o mai i tātou. Ina ia whai tātou ma moli mau o le tala le lei. Whai tātou ma moli mau o le upumoni. Ai whai mai e tū mau le fesoasoani. E le ngata ia o mai ai o le fesoasoani o le nganga pa ia i tātou. A ia ma whai uno tātou moli mau atu. Ma o atu. Le upumoni po le tala le leia le atua. Lea wa ia te i tātou lona lua. E whaamanatu mai. Whamai Yesu ai pei tai au, Ioannes fuluono whai upo e fitu. Whamai ai pei tai au, o le upumoni lava o te whai atuai i ate o tau. E ao ngā i ate o tau. Whamai e ao ngā ia i ate o tau, pe a au le alu ese. Ai whamai Yesu, a whai o te le alu ese, e le maliu mai le fesoasoani, i ate o tau. Ai a whai o te alu, o te awina mai, o ia i ate o tau. O le promise e mautinoa, o le folafolanga e mautinoa e le pepelo, le folafolanga a Yesu. Whamai o te ole atu i lau tama o lana tatalo. Ina ia fōwai mai e le tama ia te i tātou, o le fesoasoani, a o le fesoasoani, o le anganga pa ia lea. Ai whamai Yesu e lema whai ona awina mai le nganga pa ia. Pe a o le alu ese, pe a o le alu. Ai a whai o te alu, ona awina mai lea o le fesoasoani i a te otou. Whamai o le fesoasoani e ao ngā ia te i tātou. Te i tātou vava ai i le whamtalanga a le Ioane lava lea sfuluono whai upe valu. Ai a maliu mai o ia, le nganga pa ia po le fesoasoani. Na te whaailoa atu i le lalolangi le angasala, whaailoa pe whaamanatu. E le ngata o le angasala, a o le ami o tonu, male whaamasinonga. O mea e tolu e pito isili o na tāua o le fesoasoani po le whaamanatu mai a le nganga pa ia. E ka le sia e whaamanatu mai le me tau o le angasala, o e maamalama ma e manino iai. Ai a whai o istasi o whaalongo mai lo leo le nei afiafi. O nā lava e te whaasama noa lava e leo mawhai ona e taliaina le fesoasoani mai a le nganga o le atua. Ua o le taime e tāpena pena ai. E le ngata e whai loa mai le angasala. A o le ami o tonu, male whaamasinonga. O leo tato iai nei i le whaamasinonga le atua ua already a mata. Ai a mata i to tonu o le a inga o le atua. Whamai leo le whamtalanga Yesu le fiafi nei, a ma leo mai fo i le fesosoani.
e whaai loa mai ia te oe maau le angsala. Ma le ami o tonu a le atua. Le ami o tonu lea le atua, na o le pau lava lea o le mea e te alu ma oe le langi. Ai a whaia le tau ami o tonu wina, ma wha o fuina tātou i le ami o tonu a le atua. Ta ilo iai na o le atua na tilfia. Ai mafuanga na wha mai Yesu tu se matai am tau poe ono tausu fuma tonu. Mai sa ili mua mua le ami o tonu. Ona wha popo mai lea o mea uma ia i tātou. Wha fonga si tātou wha solo pele fiafi nei. Ele ngata e wha manatu. Ai fe soa soani mai. Mai ama liu mai o ia na te whai loa mai leanga sala. O lātou uma lava o e whai leanga sala. Ua lātou soli tū la fono. O leanga sala, o le soli tū la fono lava lea. Mea na e wha manatu mai. Ele fe soa soani lewa ia te i tātou. O le maa lo le atua ele o mea aima mea ino. A o le ami o tonu. Ma le file mu. Ma le oli oli i le nganga pa ia o le atua. Whamasinonga wha mai whapalpale le atua o na pōle wā lea. A o lo feta lai mai nei ta ngata uma. Inu uma lava. Ia salamo aisea. Awa ua whaatu wina e ia le aso e whamasino i naile laulangi. Male tonu. E le tangata ua tō fia ia. O lo o wha maoni mai lava o ia. I tangata uma lava. I lona toe whaatu mai. I lona toe tū mai. Na ye woti. Hosea sfolu vai po suma lua. Awa ua o iona pō. E sa ili ai ia iova se ia fio mai o ia. Ma whaatu tō ifo le ami o tonu. I lunga i ate o tau. O le matawhai o ila le angangpa ia o le atua. O le whaama mana ina o la tātou ngā luenga au au ngātu. Po la tātou moli mau atu. Po la tātou la au ngātu le upumoni e le atua. Le tala le leia Yesu. I saia lona mta upus fulmatasi. O le valo anga i le afio mai o le Mesia. Fa mai e afio mau ia te ia lea nganga o Iova, le fesoa soani le fe mai ai tāvita. E whaasanga e o mata i maunga, e o mai ai lo fesoa soani. Fa mai leo whamtalanga i le valo anga lea tuso Isaia mta apo sumatasi. E a fio mau ia te ia lea nganga o Iova. O lea nganga o lea tamai mo le poto. Lea nganga o le malamalama anga. Lea nganga o le whaatonunga. Lea nganga o le malosi. Lea nganga o le ilo le lei. O mea le lei. Awa e ere tangata e ilo le lei le upumoni le atua. Ai le mawhai na ia whaia ni mea le lei mo le upumoni le atua. A le uwha mai le whamtalanga tuspa ia le fiafi nei. A o ina mawhamamana ina i tātou e lea nganga o le atua po o le fisosoani. Tātou wola le se o langa matau e ava mami ngao i le atua. Vaenga luna lua le whea, ia si itia Yesu Keriso e ala i la tātou moli mawatu po la tātou au onanga ai leo lotu. Mo mwal pe te umta po tolu sulma lima. A ia pa ia lea li i le atua i o o tau loto, ia saunia pe lava o tau e tali atu ma le anga malu, ma le matau. Ia i lātou uma o e fesili mai i ate oto. I le wha moe moe lewa i ate i tātou. Ia pa ia lea li i lea tua i o tātou loto. Ina ia mawhai na moli mawatu. Ina ia mawhai na tala i atu. Ina ia mawhai na si iti atu Yesu Keriso. Ma mawhai ona e fesili. E tali atu. Ia i lātou o e fesili mai. I le winga le wha moe moe lewa i ate oi. Ioannes fulua, alona wha upo tau suma lua wha mai Yesu a o au foi. A whai tau te si ti a unai le ele ele. O te tō sina mai tangata i ate o tau. Ina ua wha matau mai i le tusi o ngā luenga mta upo e wha luas fulma leiva. Ina ua wha matau mai i tangata le aveina ma le moli mawina e le au apostolo o le suafo i Yesu po le tala le lei e si tia Yesu e ala le
Launga ina le upumoni po le tala le leia le atua. Wa lātou whememea ina ua whaasanga tau mai tangata. Whamairo le lātou te talo le nei le li ie. Ia e sila ino lātou whaamatau mai. Ma ia e fōwai mai ia te mātou po au auna. O le ale mea le te taloi. Te talo ia fōwai mai le mana. Te talo ia fisoso ni mai le nganga. Ina ia lātou matua tau tala i laua fionga ma le wha malosi. Ma fuanga na whema Yesu a whai o au a whai tau te si tia au nai le ele. Au te tō sina mai tangata i ate o tau. Ua mawai atu la lātou te talo. Ona luluina leo le mea ua whaapotopoto ai i lātou ua tumu foi. I lātou uma i le anganga pa ia. Ma ua tau tala atu i le afionga a le atua ma le wha malosi. Ina ua afio Yesu le langi ana feta lairo na uso. Aua na itu ua Yerusalema. Se i au wina mai mo tau maua lea fisosoani lea nganga pa ia o lea tua. Wa fio la Yesu le langi. A ua wha poto le auso o mai la tau na iai le nataimi. Fa mai ua ma vai le la tau te talo. Luluina le mea sa wha poto ai la tau. Wha atumuina leo i la tau lea nganga pa ia o lea tua. Wa afu ai la tau tau talatu. I lea fionga lea tua ma le wha marosi. Na luenga sifuru malvalu lua sumalfa, ua saufo i e feso le tastangata i utaia. O Apollo po a pele lona ingoa te maua tusi o Roma mta apu sifuru male ono, fai upo sifuru. Fa mai o le Alesania na whanau ai. O le tangata mau upu male poto i tusi. O le tangata nei o Apollo, o le tangata e sau mai le lotu i utaia, e tali tonu ia o onga mose malau perfeta. Ai sau whaalongo mai le tangata nei, whamano po le tusi pa ia, o le tangata mau upu, ma le poto i tusi, alo ino tangata e ata mai. Ai whamai whamtalanga whai polusu ma lima. Ua sau ua o ina le nei tangata i le ala o le alii. Ua maa losi fo ilona loto, ua tautala atu o ia, ma matu wa o atu i upu a le atua. O le tāua leo le whaamamana ina lo soifua mo le tātou ola. Au a pole ana levo na tātou ia i to tonu o le kālesia ma le upu moni a le atua. Ai a le whaamamana ina lo soifua mo le ola. E le mawhai o na tātou moli ma watu. E le mawhai o na tātou tala i atu. Aisea, langa e leo i aile mana o le anganga pa i o le atua e fesoa soani mai. Ina ia mawhai o na tātou ave ma le whaamalosi le afionga le atua. Asi tia la Yesu i la tātou au nanga po la tātou moli ma watu. E tō sina mai tangata. E tupu le tala lei. E fealo fani fo i le au pa ia. Vaenga e tolu le vaenga mulmulu le tātou. La unga le nea fiafi. Ia mamā o tau. O e tau ave ipu a Iova. Ina ua atofa ina le taimi o le awhaasa o loto mai le nu o le atua mai ta whianga. Fa mai leo le whamtalanga le fionga le atua tusi o Isaia mta apue 5 sumalua. O ese atuia i nao ese o tau. Ia o tau o atu nei lea mea. Aua nei pa i atu se tasi se mea leanga. Fa mai o atu wia o tau nei to tonu i ate ia. To tonu le mea sa faa ta fea ai. E o ese mai. Ua faa sa loto mai. Ai fa mere upo le atua le fiafi nei. Ia mamā o tau. O e tau ave ipu a Iova. Te loa tofu i tātou. Mama tāwha ioi ua wala uina i tātou e le atua. A o le mana onga le atua le fiafi nei. Ia mamā la tātou au onanga. Awana i eise mea e po nai la tātou au nanga, po la tātou moli mawatu. Mai lera whamtalanga Jeremia, Isaia mta upe 5 sumalua. A lona whai upule lua. Ia e lulu oe ia te oe aile fuefu tū la ia. Ina e teu i lau no foa. O oe Jerusalem mai. Ta tala mai ia noa noanga o lo ua. O oe sa tā whea.
le tama fafine asiona. Famelo le whaiposuma le tasi. O le mta upu lea e 5 tusio Isaia. Ia mamā outou o e tau ave ipu a Iova. E le mawhai ono tātou moli mau atu. E le mawhai ono tātou au nātu. Pe a whai e ini mea e lea o lo i eito tonu o tātou loto mo tātou tangata taito tasi. A ole mana ongo le tua. Ia mamā la tātou au ananga. Lua koni te fitu lon whai mua. Ia tātou wha mamā ia te tātou i mea uma e leanga i le tino. A toa ma leanganga. A ia wha ato toa ina, lo o tau wha pa ia ina, i le matau i le atua. O lo wine o le mana ongo le atua, wa ave i tātou ma moli mau. A vela tātou au nanga e moli mau atuai ma si iti atuai le suafo Jesu Keriso. A whemela apostolo Paulo, ia taito o tasi autou, mai loa o na whai, lana lava ipu ma le whaapa iaina, ma le tau le leia. A o na whaama maina i tātou, lea tātou te tau aveina, le suafo Jesu Keriso. Tau no tātou i loa o na whaia tātou ipu. Whaia ma le whaapa iaina, whaia ma le tau le leia. Si sila le iai le vaenga muli. O le tātou whiau le whiawhine i po le tātou mau au tua le whiau le whiawhine. Mai e whaasanga e o mata i mau. E o mai iai loo whasoasoani. O loo whasoasoani. E mai ai o valea. Le kalesia au au, le aingo le tu. Mai se foi o o na paanga o le whaafonga mai ni e whiawhine. Ia whaama manaina la tātou au nanga. Ia whaama manaina la tātou moli mau atu. Ina ia avea i tātou ma moli mau le upu moni le atua. E tusa o le fisoa soani mai o le anganga pa ia. Ma whaama manaina i tātou. Ina ia tātou tau avea pea le upu moni le atua. Si iti ai Jesu Keriso a e tō sina mai tangata. E ala le upu moni le atua. Tau ina ia whaava atele, e le atua i ai loto ma whina ngalo nea whiawhi. Le whi au no tātou whaalongo iei. Ono suafo Jesu. Amene. La pūno tau la whain tātou ki talo. Iovo a ue lo mātou tamai le langi. Whaaftai i lau a fionga o mātou whaalongo iei nea whiawhi. Tātou te langona lo mātou whaatau waa. O al tele o teimi na mātou au nanga i a te oe. E teimi mātou te sasi ai o mātou le wha maoni ai. E tusa o lau wala au pa ia na e wala unai i mātou. E whaaftai wā whio lau o whio le lani. Au wina mai i lo nganga po le fisosoan. E wha malo si au ia i mātou. E wha loto tele ia i mātou. E tau e le tau o lau upu moni. Ma vea i mātou. Ma moli mauola ni leila lo langi o lo mātou au mo lai. Ia i lunga o lau ngā luenga au au le manuhi o lau fio. Mai lava i lau o unga taitai au au ma le ainga. O le komiti ma nai o latou ainga. Taitai matanga luenga i lea tawha ma leo tawha. Lau fai ngā luenga. O tua asina sina o lau ngā luenga. Se ia o lava i alo ma whanau. E si itia i a te oere ni le fia. Tau fia nei ngā luenga iau aolofa. Ma sau nia i mātou umai e wha moe le aso i te fio mai ai. Ia vi ia lo suafa e wha mawau e wha maulama. Amen.